Selamat hari Minggu ma dihita saluhuna ama inanami. Di minggu ta sedarion minggu ujung tahun pahruriota. Topik di minggu ta di pamodang debata dohita marhita Yesus Kristus. Adorang suta buka parmenggota martang yang nama hom mahita di bekas rohata. Martang yang mahita. Amin. Marede mahita sabukwede nomor 834 ayat sada dot ayat telu. Marhite-hite guarni debata ama dohot guarni anak-na Tuhan Yesus Kristus dohot guarni to di purbadia na tumo palangit dohot tanoon. Amin. Songod duhut do saluhut daging jala songod bunga-bunga ni duhuti do saluhut hasangapon ni jolma. Nunga malos duhuti jala nunga malos bunga-bungai alay na hot do hatani Tuhani ro di saliling-liling na. Say burjuma ho rasira sa mate dungi lihonok kumatuho tupal hanguluan. Haleluya. Martang yang mahita ale Tuhan debata pargugo na suatu dosan hudo na majuhami jala hudo na papungohon akan na pinilimu tuhuriam na badiay mauliati marohanami ala naung dipasat ho hami tu anakmu asa ibana na punahami asi maroham say pargugui mahami mangulahon na nidok ni hatam
asa dumu hamidohot naung tolhas duhot lebungmu. Saya patugu maha porsion nami sahat rodi ajal nami. Asa sahat kami sugut halalas ni roha na sumurung napi naradem diaka nama kahologi ho. Asa pujion nami ho disaliling nililing na Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Maredehita sabukede 455 ayat 4 dot ayat 5. Sikat nipati di mingguta sadarion ima Nabi Nuat sabuku pangukapon tulu ayat 10 sada pangukapon tulu ayat 10 sada songonoma didok magira ma'auro tiop manadiho unang adong nama buat tupalmi hulai salinai magira ma'auro tiop manadiho unang adong nama buat tupalmi idosana atong rap mangidogu ko mahita tu Tuhan debata lamang ulahon obar tu pati nai ale Tuhan debata pak pergugui mahal mangulahon na obar tu pati amin. Maredehita sabukede 432. Siang
topo tema dosa tetu adopan di debata martang yang mahita. Ale Tuhan debata amani Tuhan nami Yesus Kristus. Huro debata pargugo na suatu dosan sitopa na sana adong paruhum na tigor. Na menghumi jolma manusia. Narodo hami tujolom manopoti dosa nami akan nahulah kami marhitesian pengalason nami di batikmu. Ima marhitesian hatu tubuh ni roha nami naroai nang sian pakation nami nasoture. Rodi pangolion nami dihisap-hisap ni roha nami. Natama situtudo kami hona uhum ala ni dosa nami alai na tarsol bagi do kami nuaing ala ni asima roham di kami ale di bata nami pardenggab basa jala parasi roha doho ala ni anak haholongan ni roham Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami saya sama dosa nami saluhuna jala suruma atau di porbadia tu roha nami be asa terbaik kami mangului ho di bagasan hati koran dohot habadiaon gabe sahat kami Tuhan nguluan nasura suda na pinar bagabagam dia kana porsia di anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Baga-baga ni debata taringot hasisan di dosa. Adong do dihita situ ni malim na songoni nahudul di siya muni habangsa ni hatongamon di Banua Gijang. Di bahini terbahini bana do pangoluhon ro di ujung ni akan sedok ro tu debata marhite-hite ibana. Na mangolu do ibana toktong asa ditangnya kondasida asa ngapon madi debata na di Gijang. Amin. Maredehita sabukede 400 tolu. Epistel di mingguta sedarion ima na dibuat sa buku ni Parjamita bidu walu mamukasian ayat sia satu ayat 17 tajahama margati sorin ayat 17 non rapak kita luhut nai nungahwida uju diranapi rohaku saluhut pabahenan akan namasa dihasianganon uju sada jolma mangarajai donganna jolma mebahin ibana marhina mago. Ala sotibu manginona pabahenan akan ajahati di bahini gok rohani jolma manusia di bagasan mangulahon hajahaton. Alai dang tagamon sonang anggo halak parjahati zaladang tagamon
pagajangon na ari-arina alay songon halinu do na ibana ala somar habiaran tu di bata. Di bahini hupuji-puji las ni roha ala so adong na dumingga di jolmai saliling di hasyanganon ia so namangan minum dohot marlas ni roha ido na tinggal di ibana sian ulon na saliling ari-ari ni ngoluna akan na nilehon di bata tu ibana di hasyanganon. Rapak kita 10 itu jadi takas mahwida sadok jadi jadian di debata nasutar dulu zolmai pembahenan akadamasa di hasyanganon nak pemada dungalutan rohani zolmai madiori dang tagamon zumpangsa tuk surapenin na rohani halak napistar leak boto on daroi dang tagamon zumpaksa ido sahatna martua do na tumangihon hatan di debata jalan no piopsa. Amin. Mari dehita. Tidak ko maha porsyaw tay sonanya hina tidak ko nidong atas sa porsyaw di sa dok portibion rap mahita madok au porsya ibata Jehovah ido ama pargu na suatu dosa na temo palang doho tano au porsya di Yesus Kristus anak di debata Jehovah na sesedai imana tibuhon ni si Maria naga begabia sato di porbadia adorak sabuan Imo tuhata na tumanda bernit di panguhuman di selatus namate tarpajal do ibana di haula pinor silang na tua tuba nu toru di tano na mula mangulu di ari pateluhon namana itu surgo lahudul tu siamun di debata Jehovah amanai pargogo na suatu dosani di sema ibana pemamulak sugo tu tanon
manghumi halak na mangulu doh na mate au porsia atau di porbadia jalarong sadah huria na badia huria atau pani halak Kristen akan na badia do asani dosa do di hatai na madok mangulu sokot daging halak na mate do di hagoluan na sorasuda. Amin. Tapi kema ada puji-pujian sian kor inarabu diduti manon sian inanomi tuka bistik tinganon aladang tersurat di ortata markorma amahuria.
Yodutima Kor Ina Naomi.
tabegema tikting nama sa di huriata di bagasa saminggon. Shalom madihita saluna, selamat hari Minggu madihita. Tabigi jala tapai huti hukma titing namasa di huriata di Minggu ujung tahun perhuriaun tanggal 20 November 2022. Topik Minggu di pamonang debata hita marhite Yesus Kristus. Namasa dohot si pamasaon naparjolo Guarni mingguta sadarion ima minggu ujung tahun perhuriaon doh parningotan ni akka namoding laos di mingguta sadarion jahonon nado goar ni akka ruas ni huriata naung jumolo marujungolu di bagasa sa tahun perhuriaonon ima dipatupan no di acara khusus parningotan namoding acarai dipatupa dung sidung titingon. Napadua titing marbagas, titing paduahon. Naing majalo paso-paso perbagasom ma Daniel Petrus Martua si Hombing, anak ni Amata te si Hombing, inang a buru panggabian, siya jalan Orde Baru Weksada, Huria HKP Seyagul, Resort Medanopat Seyagul, Dohot Orwana, Nopa Lariska Burmanik, Burni Amata M Manik, Tubuh Ninata Embur Samosir, Siang Jalan Harian Timur, Huria GKPI Harian Timur, Resort Sona Martani Labuhan Batu Utara. Nasida Majalo Pasu-Pasu Perbagason dari Jumat tanggal 25 November 2022, Maringanan di HKP Seyagul, Resort Medan Opat Seyagul. Saya di Pasu-Pasu di Batama Nasida Nanaing Mamuka Pardongan Saripeoni. Pastoral di Patupama dari Kamis tanggal 24 November tahun 2022 masuk pukul 10 lalu uip. Napatuluhon parmingguan malam naparpudi di tahun 2022. Di minggu tasadarion tanggal 20 November 2022 ima parmingguan malam naparpudi di huriat tahun di tahun 2022. Tu bulan Februari 2023 mamuse udutata parmingguan malam. Napapaton PHD kategorial pargur malua learning calon sintua sermon parhalado dohot sermon gur sekolah minggu mulai sadarion masoho majolo PHD ni kategorial pargur malua learning calon sintua sermon parhalado dohot sermon gur sekolah minggu. Tu bulan Februari 2023 mamuse udutata sudi kegiatan ini. Namangihut Bajar Remaja Napasobulung. Di minggu tasadarion tanggal 20 November 2022 di Patupa Remaja Napasobulung do bazar di minggu pagi dohot minggu siang ima haperluan tunatal nasida. Alani tuhita salhut na ruas ni huriata tatupahi marhite namanuhor bajar naung pinaradini akayana kota remaja dohot Napasobulung di bagasal las niroha jala di Patupan Nasida do free order jala onma menu na pinatupan Nasida bui mataida di wartanadong dihita. Namangihut latihan kor dohot liturgi lansia dihamu amanami inanami punguan lansia ni huriat tahun asarubima amang do inang latihan kur dohot liturgi imanana yang dipamasa dari Kamis tanggal 10 November tahun 2022 masuk pukul 10 WIB Maringanan di Garizon. Namangihut evangelisasi kur remaja Napasobulung dari Minggu tanggal 27 November tahun 2022 di Patupay anak kota remaja Napasobulung do evangelisasi kur lahu papungudana haperlua tu natal nasida di Patupan Nasida mai dung sipul ibadah minggu pagi dohot ibadah siang alani tatupahima di bagasan las niroha. Bunga altar naparade bunga altar di minggu tasadarion ima sian keluarga ni alamata calo situa de aritonang inangi F Bursilalahi sian wektolu
jala akan kaprohana paradihon bunga altar di Papua ma tu seksi perempuan asa dibain di titing. Rapot ni ganup seksi ala di bulan Desember nanang roon patupaun ni Huriata ma rapat huria ala ni pinangido ma asa ganup seksi patupaun rapot manaringoti program dohot anggaran ganup seksi jala dipangido ma tu ganup dewan seksi para tahun asal dipatupa bema laporan kegiatan di bagasan nasatonon jala dipasaha ma programi dohot anggarani paling lama tanggal 30 November 2022. Pilihan bulanan gugu tahun kesehatan struk janji iman dohot gugu rehab distrik pinangido ma tu sude ruas ni Huriata asa tapasaha bema pilihan bulanata gugu tahun kesehatan struk janji iman dohot gugu rehab distrik tapasahat may di bagasan las ni Roha namangihut akagwar ni ruas ni Huriata na berulang tahun sia tanggal 20 satu tanggal 26 November tahun 2022 di Wartatai Taida gudangna 38 halak hatani debata tuaka nama ulang tahun di minggu tasaderion ima ay naunggabi mamura dohamu di bagasan ibana di saluhut nai di sadok hatai nang disudi pangatusion tarsurat di sada Korintus sada ayat 5 marhition Huriata dohot sudi ruas ni Huria pasahaton selamat ulang tahun ma di sudi ruas ni Huriata nama ulang tahun di minggu saderion. Titing tambahan namuding saderion minggu tanggal 20 bulan November 2022 nunga jumolo marujung ngolo ni hala amang be pasaribu manang opu Hesekiel na hinabaluhon ni inang Burmanulang sian jalan pembangunan Gang Satria Wek Pitu jala di Bagasat Tikyon tongodo di patupa di si ibadah parmingguon. Songonima titing na masa do si pamasaon di Huriata di bagasan na Saminggon. Shalom. Tabegema kor ama Huria. Kor ama. Ama do dengan dia.
Hurian itu hata nuaing masuk mahita tu acara parningotan niaka naung moding taparadima edeta tapuji tu hata sian buku ede nomor 334 ayat 3 dohot ayat 5. Hamuna akadongan saha porsiaon. Nunga sahat hita tu minggu ujung tahun parhuriaon. Dipanggil tidu hita pabua nalahomaruzung do sudi ngoluon. Ai dangadong nahot di portibion. Di bagasan minggu ujung tahun parhuriaonon tamado hita ingotota kadongata nang jumolomoding di bagasan nasa tahun parhuriaw ni. Dada asa marsak, jala tumanga tangis hita, ubahe taingot nasida naung jumulo modingi. Alai asa lam tapakilalaho do, pabua parsatokina do ngoluta di portibion. Naikon borhat do hita musema nopot akan nabadiyay, diinganan na pinaradi ni Jesus tuhatay. Atong tabigima guar-guar niya kadongata naung jumolo modingi. Naparjulu si tauli boru raja guguk mananggelara opu abersio. Moding Minggu sia Januari 2022 sianwek 10 umurna 54 tahun. Napaduahon Nur Siti boru si Hobing mananggalara opurut moding Rabu 12 Januari 2022 sian wiktolu umurna 81 tahun. Napatuluhon Asna boru manurung moding Jumat 10 Maret 2022
sian wik 5A umurna 26 tahun. Napaupaton Hot bin Libong manang ama Daniel moding Sabtu 10 Maret 2022 sian weksia umurna 57 tahun. Napalimahon Julkarnain Purba moding Kamis 31 Maret 2022 sian wek walu umurna 41 tahun. Napaunopon Elman Napitupulu moding Minggu 3 April 2022 sian wek 5 umurna 57 tahun. Napapituhon Dumora Boru Hutapea Mananggalara Opu Gerhard moding Jumat 8 April 2022 sian wek 7 umurna 71 tahun. Napawaluhon Hotman Siahan moding Sabtu 7 Mei 2022 sian wek 3 umurna 63 tahun. Napasiahon Fayola Karisa Marpaung moding Senin 20 Juni 2022 sian wek 6 umurna 7 tahun. Pasapuluhon MA Sagala Mananggalara Upu David moding Rabu 22 Juni 2022 sian wek sada umurna 84 tahun. 10 sada Daniel Nadeak moding Sabtu 3 September 2022 sian wek sada umurna 24 tahun. 12 Sontina Borulu Baturuan Mananggalara Opu Putri Selasa 10 Oktober 2022 sian wik 4 umurna 81 tahun. 10 Horas Halomoan Lumban Gaul Mananggalara Opu Kristine moding Selasa 25 Oktober 2022 sian weksia umurna 78 tahun. 14 Celia Mary Borusi Hobing SPD MSc Mananggalara Opu Rafael Boru moding Sabtu 20 Oktober 2022 sian wek 5A umurna 65 tahun. 15 Nyonya Hutasoit S. Boru Lubis moding Minggu 6 November 2022 sian wek 5 umurna 82 tahun. 16 Bisman Pasaribu moding Minggu 20 November 2022 sian wek 7 umurna 60 tahun. Nunga tabigi guar-guar niakan nong moding manipat na sa taon parhuriaunon atong tamado ingotota kapabahenan na sida na dinggani tagan dingoluna bahen sorminan na arga dihita los tapangido magugo siya tuhatay
asa lamargugo hita mangulahon hatana, saliling mangulu hita. Asa unang marisuang sabing tiki na pinasaha ni debata tu hita, molo diulutibana do pehosata, sahat rodi tikion. Atong martagyang bi mahita di bagasan rohata, los jongjong mahita di inganat tabi. Laos marede hita. Atong tapuji maribata Allah di parade di hita inganan na sonang na adu lumuli jala dumenggan siana sanadong di hasianganon inganan na hotro di saleleng nilelengna ala ni tapar hatopot ma di bagasan rohata padohan ni Apostel Paulus na madok ay Kristus dohangulua diau jala laba ng hamatian. Marede mahita los papungu peliata. Marede hita siap bukede 240 los papungu pilihan sadaa dohot sadabi. Sai
martangiang mahita, dame ni debata na sumurong siyan saluhu na roha, ima mga ramoti, ati-ati duhot pikiran muna, di bagasan Jesus Kristus Tuhani. Amen. Shalom mamanginang, horas madihita. Nuaing mingguta ima ujung tahun parhuriaon. Topik na di pamonang debata hita marhite Yesus Kristus. Allah memberikan kita kemenangan oleh Yesus. Jamita dihita di mingguan ima sada Korintus 15 ayat 50 sahatu ayat 50. Hujahama dihita songonoma hatana. Sada Korintus 15 ayat 50 sahatu ayat 50. Tapayhuti hutma songonoma hatana. Odo nahudok disi alia kadongan. Dang tarbahen sibuk dohot mudar manian harazau ni debata. Jala dang tartian na ulubusuki hatok tongoni. Hahomiodo nahudokon tuhamu. Dang nasaluhut hita moding. Alay saluhut do hita paubon na. Topu di bagasan sakidok mata. Dipakuling ni saruni na parpudii. Ay makuling ma saruni. Kabihehe ma akan naung matei tu hatok tongon. Laos paubon nama anggohita. Ay ikon hatok tongod do manuluk na olubusukon. Jala hangongolu na manoktong do manuluk na olumateon. Alay dung disulukon hatok tongoni na olubusukon. Jala disolukun hanguluan na manoktongi na ulumation. Disima jupang hatan na tarsurati. Nunga tarbodut hamatean. Nunga soluk hamonangan. Jo hamatean. Di dia hamonangan mi. Jo hamatean. Di dia sorok mi. Alay dosa do sorok ni hamatean. Jalapati kido gogo ni dosai. Alay mauliati madidibata napamona kita marhite-hite tuhata Yesus Kristus. Ope hamuaka dongaku na hinaholongan. Marsi hohot jala somu bauba mahamu. Jala lam sumurung ma toktong di bagasan ulaw ni Tuhani. Ay diboto hamudo. Dang magopo halozaw muna di bagasan Tuhani. Ido anggo sahatna. Hamuakadongan saha porsyaon di bagasan Yesus Kristus. Allah sadarion ima ujung tahun parhuriaon. Jalanunga tajahahon na kaningan guar-guar niaka keluarga ta ruas ni huriata akan nataha holongi i. Naung parzolo dialap tuhata. Sada ede naboy paingotok kita manginang asaboy hita marsitutu di baga sa Tuhani. Ede ta nomor 522 luido. Ahama hurwa hatan ede ta nomor 522 luon. Judul la disi tu dia ho dung mate ho. Amanginang naboy mga lusyon hita na mangulu do. Akazolma na mangulu masyada kesempatan. Nuay nga dong ma edeon mangurupi hita menyadarkan nungaw la ni dia pardalan aku di hadapan ni Tuhata. Sudah sampai di mana perjalanan saya di hadapan Tuhan. Tu dia ho dung mate ho.
alusima, alusima. Jadi adonggo hapenang dung maruzu ngolu zolma tang hamatiani hatapar pudi. Tu dia ho dung mate ho. Berarti adonggo pe sada inganan nai. Nai konsi topotota. Jale kosonari dua lusatai. Ditiki mangolu hita. Alusima, alusima. Mga lusyon pribadi lepas pribadi. Alailas boydo keluarga paingot to naka na di bagasan keluargai ama ina ama na toras tuai yanakon. Alusima, alusima. Buasay ko na lusata. Zepek tikim. Hidup kita ini pasti berakhir. Mulu natazahan na kaningan, didok disisak kidok mata. Satok kidok. Zepek tikim. Hidup na olo tarsonggot tita. Hidup makatai hita, dohot dongata, natahaholongi. Dungi meret mahita siya ninganan pagkateo taon. Daksa dia lilingay, sujubo nga rubarita. Ay nga marusong ngolo na boro. Nga marusong ngolo laem. Nga marusong ngolo pung. Nga marusong ngolo bapa. Nga marusong ngolo oma. Zepek tikim ujung naro. Amang inang semuanya akan berakhir. Semuanya akan berlalu. Ido molo taida di huta, alahyado au melayani di huta. Nagudaga dunwaing di sijabu nang kosong. Tang marisi be. Manang bolo marisi, keluarga na asing na matusi. Manang kosong, buasa. Ditiki, disima ama ina, rabdo hotak kaya nakon di huta. Adong mau di Simanukalit, adong mau di Tarutung, adong mau di Samosir, adong mau di Porsea, di Zangga, di Tuba, di Sidikalang. Ibagas jabuima di pasikolahon yanakon di paborohat marsikola belga ma yanakon adong mau nang kuliah halayak kan tua-tua tay ngamulai bero uban na amaruban daksa dia lilingay maruzungolu ma kosong mazawi dinagudanga doon haing di si hola sahalak, olo do holan inongi, olo do holan amangi. Halay boy do nunga kosong jabui. Di bedanope nunga torop sogoni huida. Olo lao hami kunjungan, ay sinamadong amuson inong, edang adong be. Jadi buana ma, si pata ijo mau Surabaya, si pata ijo mau tu Kalimantan. Si pata helaki na burjuan. Ijo mau tu Balige ala di Sikarejo. Halinak so ng rohaku. Sa bulan duaw di si. Ale komulat duaw tu son. Hape na huida hami inongi. Lunga matua. Tang palalo mo rohana di jabun ni parumain na. Utabado di jabuna. Zepek tikim uzum na ro. Maladong ro. Pazon ni tuhata. Tangadong be. Inama. Di Portibion. Ino ba nahudok na kalinga na manginang hita na manguluodo na ikon mga lusi. Tudia ho, dungmate ho. Dungmate ho, say pikir ma. Naboy marpikir, hita na mangulo do. Lungaw lani dia pabahenan ni Tuhan itu aw.
Jalanungaw la ni dia na hubay tutuhani. Ahado parwini ngoluku. Dohotak ka na asing na buhay sukusukuta. Udo tayo deho zoon. Amang inang. Tarik kamu majo musik tale. Zong-zong majo hita mangil deho non. Huhut. Setiap hata naon ikon na lusata. Saya ke sorga. Ikon ni dua lusta. Husurgo duaw. Zong-zong kita. Sohud dulu hamu. Tu dia do hamu. Molodung mate hamu. Sudah jo mangalusi. Sada dua tolu. Atau kud dulu mahamu. Alabuti. Hiado hami patupa pastoral counseling. Jaladong gotong pengalaman di dong aku ditiki. Sermo kami. Hiado disukun sahalak na tua-tua. Opong. Malo maruzungolu ho tu dia doho. Alus na nagu. Tu si malingkarbe mawi buadain. Adong ko na madok. Buah mau batu buah na pasogi tu harianin na. Adong ko na madok. Tu zangga mau ina la di porsea. Abang ko na madlo kusiatar do kusamosir puasa. Alalunga di si kuburan namin. Adong go tohoni, adong go tohona otiki. Ala pamatangon moludung maruzungolu hita di suatu magabetano. Alayang go suku-sukun siya zamitaon, tu dia hodung mate ho, dak tu si malingkar beda. Dak tu tanozawa, dak tu tarutum, dak tu samosir daw, dak tu si malungun. Ingot ma nanidok ni tuhata. Didok didok tuhata. Lawaw tu bagas ni damang, lahu paradingana di hamu. Tu dia, tu surga. Jadi unang adong naragu taringot tu haporsiaon na. Aso binoto iba unang ina. Nunga tardidi hita. Pabuaw kudo makna rahasia ni padidion. Molo padidion na badia di huriata na tatusi di buah na toras na nasida betuson naik pasahaton na tuhodak danakon. Padidion ima majalo haluaw ni ima Jesus. Padidion ima manuraton guar tubuku hangoluan. Jadi sahali do majalo haluaw ni di ngoluta. Sahali do hasesaan ni dosai ima debatan naga bezolma rotu portibion. Dakia dua hali Yesus ro tu portibion daun. Halani majalo Yesus haluaw ni di padidion.
majalo keselamatan, majalo hasesani dosa. Laso matong dohonok kutuhita. Atik tu ngadong mangilayla hamu. Akadongata nasing. Ayo baptis kedua kali na. Natatusi sada do baptisan. Sada do baptisan. Hulakon saul anari. Baptisan ima manuraton guarhu. Ditik kitardidi yaw. Manuraton guarmuna ditik kitardidi. Sahali do disuraton di buku hangoluani. Jalanunga tarcatati. Ini mula dong madok baptis ulang lain na. Jangan mau. Itu melanggar perintah Tuhan. Satu baptisan. Nunga huzalo haluau ni. Nunga huzalo Jesusi. Nunga di parade inganaku di hangoluan si saleleng nileleng na. Iko pasti doy di hamu dihita. Pawaku dotong nanidok ni bibelta hatan itu hata. Adong godua. Idu ban nakalingan iko nalusat tadi jalan ngata lusi nakalingan. Adong godua manginang inganan molo dung maruzung ngolu zolma. Molo di jahahamuan no di jabu Lukas 10 no may 10 siya 1:30 sada. Di surat madisi adong zolma namora. Haledong zolma napogus. Nangiri do cerita ni. Jadi namoraon balo mo nama semuanya bisa dia laksanakan dalam hidupnya. Ali adong nahurangna, adong di sinapogos, sila sarus guarra, di zolo ni zabunay. Holan pay may mahon marpitihan si pangano ni namoray. Halela sayado di sarihon, di suap, dakya di sulang, dakya di lehon. Nongeri pananggan ni namoray, imamadilati, napugosi. Odo na nang dohono namora doho na pugos na kaningan ni. Maruzungolum. Tu dia namoray na solo na somarparbuing ngoluna. Tidak ada kasih dalam kehidupannya. Dangolo marpanarihon. Tu dia manapugosi. Molo namoray di pabua di si amanginang hacitian di hilalay bana. Hacit di hilala. Tuba dua toru. Hal itu dia napogosi. Dia puan ni si Abraham. Pemahaman ni halak Yahudi surgui ma. Molo maruzungolu zolma memang. Disido. Opunaside mi si Abraham. Di pangkuan Abraham. Di surgo inong dehonon. Waing tortaida ma pardalanan ni nguluta. Orang-orang yang sudah menerima Kristus, artinya dia menerima keselamatan itu. Keselamatan yang dia terima, ikut jagaon na doi. So dia memajaga halwau ni. Mangula di bagasan lo menirohan itu hata. So dia lo menirohan itu hata. Nunga diajari tu hata hita. Yesus ditiki mengajari kasisian na. Ay dua doon na nang dohonon ni patikin. Ahamay. Haholongi di batam. Haholongi doon nga muzolom. Marparbuing uluta. Orang yang sudah menerima keselamatan, maka dia akan membawa keselamatan kepada orang lain. Orang yang sudah diampuni Tuhan dosanya, maka dia juga akan mengampuni kesalahan orang lain. Amanginang marparbuing uluta. Roma namoray di dogma. Mawasaw na ba Bapak Abraham? Mawasaw. Yasurujo sila sarus. Manetek konotik pe aiki tu si pamangakon, si makudaponin. Butuh mo hidok. Nunga di jaloho ditikingolum akan nasonang. Yon napogoso sila sarus dakyaon. Majalo akan natabon. Nuaing pedijalo.
Pabuku matuhita, mari kita kerjakan keselamatan itu. Mari berbuah. Ngatalu sidak kaninga tu surga doau. Mula tu surga do hita marparbuai ngoluta. Mari kita saling mengasihi. Jojodoh dok. Sotung bagian ni awal persoalan kita. Halai dipanggil Tuhan, kita harus bagian dari penyelesai persoalan. Unang siak kita zolma tu matangis. Unang gabetar sahi zolma. Muludang boy tau rupi tatangnya ko ni bana. Muludang boy talehon si humisik taon. Talehon nakapoda. Talehon naka si paingot tu ibana. Asa margugo ibana. Namoray na kaningan tu banua toro. Hacit tiyan dihilangan. Hacit tiyan. Halayang go napugosi tuapuan ni si Abraham. Amanginang upah orang yang percaya kepada Yesus, kepercaya kepada Tuhan, jahamu mano di Matius 5:12. Bersukacitalah dan bergembiralah sebab upahmu besar di surga. Boy do buti, nuai ngoluta Tuhan berkati. Di pasahat tuhata tuhita ka pasu-pasu nai. Dugi di pasahat tuhata memusai tuhita upah besar di surga. Ido nautabu. Halayatik tung. Dang tazalo akasilas ni roha di Portibion. Sotung madele hita. Amanginang diberi kongolum. Ay buhadon wang. Hira na swadong do huda parutuga di Portibion. Sotung madele hita. Sotung madele hita. Zepektik kim uzung na ro. Siapa yang manahan? Siapa yang bertahan? Siapa yang setia dalam imannya? Jaloon nama upah na denggani. Upah yang besar di surga. Ay songod di hurwa di surgon. Di surgo dangadong bidisi paradaton. Dangadong bidisi songod na di Portibion. Dangadong bidisi naing mangoli. Dangadong bidisi naing muli. Molo hiadi bege hamu misalnya kiada di surgo di ugamu akan asing. Boy do di si mangoli, boy do di si muli. Marlas ni roa songon na di Portibion. Halay molo di surgo na tatada, surgo na pinabuan ni Jesus ima. Las ni roha nama di si. Dangadong bedisi songon na ta alamin waing. Tidak ada penderitaan kelaparan. Dangadong bedisi na mauas. Dangadong bedisi matanyari na mabain si majujung ton. Ditiki mangobak kita. Ditiki mardalani hita gabi panas daw. Dangadong bedisi udan. Dangadong bedisi na tumatangis. Jahamu man non pangukapo 20 sada ya topat. Marlas ni roha madisi. Songon malaikat na mahita disi. Sonang tahilana. Dangadong binamangarsahi hita. Dangadong bidisi arsak ni roha. Uli tabo di surgo asonangani. Yohanes 3:10 karena begitu besar kasih Allah akan dunia ini sehingga ia telah mengaruniakan anaknya yang tunggal supaya setiap orang yang percaya kepadanya tidak binasa melainkan beroleh hidup yang kekal. Tatiyo ma hapor siyotay marlabadwi jalota ma hanguluan si saleling nililing na. Tusido hita dito guturpukon. Ato nga lustay kon tiyopot tame torus. Tu dia ho dung mate ho. Alusima ho marparbuay ngoluta. Hamatean dang hata parpudi noni. On na mangulak kon na mau. Hamatean amanginang parhitiadwi. Madapot hanguluan si saliling nililing tuaka nasatia.
na manok tong ibana burju dia dopan ni Jehovah alai ula kono kudo tong adong godalan sadanai ma tu hamatian si saleling ni leling nei ari hamamati ni zolma adiga dui Ayub 4 ayat 14 Jahoku deui amanginan adiga duhur apa zoni tuhata tuhita Ayub 14 songono didok ia zolma na tinubuhan ni parupuan notik duariarina jalamahapan di hangalutan mangerbang do ibana songon bunga-bunga dungi malos jala manilu ibana lahosalpo songon halinu na soleleng manahan hapi pola matung ranapan ni matamjol masih songoni jala pola buanomu autu paruhuma di hadapanmu tungi si matarbahin mabahin sada zolma na yes yan naramun nanggo sada dangadong omayat 5 molo naung dibuhulho ari-ari ni manusia bilangan niya kabulan na naung dibaheko parbalohan na sotupa lausan na jadi bodo zolma marujung ngolu ala marisap ibana satokin dungi satokin na tur maruzungulu dangalan ni sigaretino ni nunga dito tuhod de bataw la nyodo parbalohan ni ngolum ala gudang guzol man na suparisap maruzungulu di bana gudang cara madapoton hamatian ni adong ditiki modom ipedo bibana olahraga dungi papiak masatokin dungi marujung ngolu takalain na mo dumiban na gabi mati daw adong go alani maragam alay na pasti molo naung dibuhul de bata ari-ari ni manusia bodo zolma olat ni bortiad dope di haporsia de bata inangi mabuat dagdanak di bortiad dope dungiro de bata taung buat aku de olat ni dong murra bilangan ya kabulan na naung di baheko parbalohan na nasotupa lausan songod dia pe jagota lahu mangarawat tubuh taon songod dia pe rajita lahu marolah raga molo naung di bade bata olah ni umurmu olah ni dwi perlu olahraga perlu menjaga hai pasono perlu hidup dwi alai na pasti taringo tu umur ni jolma di batado manotuhon amen martangia kita mau lihat li jahuba nunga hutangi ho kami hatam na badia na paingot to kami di ujung tahun parhuriau non holong ni rohambo na sahat Tuhan dala nunga hutangi ho kami hatam na badia paingot to kami surgo hasonangan ido jabarnya kena porsia ido jabar nami atong mamasu-masu maho tuhami na pengudison secara khusus tuaka keluarga na kujaha ho kami na kengguar-guar ni na holongi hami pasti do nasida tumatangis marningo taka nani haholongan ni rohan nasida ala ni pasu-pasu ka keluarga pasu-pasu lehon apul-apul lehon gugu lehon kasilas ni roha kasi gajago bermatuhan na kapoparanay tabaya kasilas ni roha di nasida na kami na pungudison pasu-pasu hami pasu-pasu na nga keluarga nami na daw siya kami nuay na ditano parsirahan dang tugugo nami lahu mga raduti nasida alay tutangamu nagok pasu-pasu ima nasida marlinggom kasi gajago bermatuhan na kapoparan nami kakeluarga nami
Asi roham Tuhan akan nong lansia pasu-pasu. Kasi gajang umro Tuhan jalagok hahipason na sida. Alariko do piakay inong nami. Among nami nong lansia. Dito nga tungan ni keluarga. Mangalehon semangat. Manangyakon mamudaya kasudut na poso. Akasudut na poso Tuhan kasi gajang umro maruas ni huriamon. Marulak-ulak do hami mangelektua dopan mo. Asi roham Tuhan atik tu nga dong do piakay nakon nami buru nami. Naung dapat tiki na marumah tangga. Tuhan asi roham patudu patongon pajupang manasida doho si rokap ni todina di tahun no Tuhan tarpasu-pasu makageleng nami buru nami atik tu nga dong nang marumah tangga akayan akon nami asi roham Tuhan lehod dami tu nasida dawa kaparmaraan dawa kaparbaran sian keluarga nya kageleng nami akan natumatangis majaludak danak siya ko palumeho na kadagdanak Tuhan. Tu keluarga niya kageleng kami. Na mga luliulaon, patungo na kaulaon. Naung dapat ulaon, tabaya kapangka niya kageleng nami Asi roham. Kudang gope, nanay pagidon nami siya ko. Tarlumobi niya ka ng marulang taho di baga sa tikyon. Tong pasu-pasu na sida. Namarsak nuayang nadong ruas ni huriam di wakpito. Ipatupad di si ibadah tong apuli keluarga. Mga sahon guar mo Tuhan Yesus martangya kami tuho. Amen. Maredehita cabuk kede nomor 250 siada ukut papungu pilihan Kedua hondok patuluhon.
Tapasah mapelia taon tu debata martangi yang mahita. Ale debata manami na di Banua Gijang, hodo haroruan ni saluhut silehon-lehon na dinggan dohot nasa ulibasa na mauliutus. Upasahat hami masyan na nilihon mitu hami pilihan nami tuho. Say jalo may gabi uap na husus di julum. Pasu-pasu may jala ramoti. Asa huparhasya kami pilihanon. Pati buluhon harazaon mo dito nga tonga ni huriam doho di Portibion. Buhay marohan nami marhite-hite todim. Asalam hutada hami gudang ni silehon-lehon mitu hami. Asa lam gir-gir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Ale Tuhan debata nasyan nahinan jalana mangulu rodi saleling nileling na. Huingot hami sa daryo na kanamate siyan hami nang pajuluho tulabong di hodo anak hisu di Banua Gijang. Jala di kapodo idia kanamako mangasahon Tuhan Yesus Kristus. Narukado rohan nami sa daryo marningot azal nami. Dohot hahehyon di daging diari sugut. Mauliati marohan nami tuho, ala di tubuho ko hami tu pakirimo na mangulu, gabi partohat hami di hanguluan na sorasuda, dada na madili hami diari parningotanon, alay na malungod do hami di sabulon ni todi nami, nunga torop dongan nami naung nyala mo, tau si paingot ma akay di ujung ni lakanasida di hami. Bahin pakirimon mida Tuhan Yesus di ujung nila kanami be. Say sungguli marohan nami, mabahitiruan na dingga diaka pinopar nami. Saya pulima na marsak roha, dohot aka namatian. Asa unang mga dungi jala madili hami. Say taiti marohan na sida mamereng dopak gijang. Salehon matodim tuhami, asa takas di hati dako tuhami. Naung dohot dohami anakmu jalapania diarta na di Banua Gijang. Say padao maganggu ni roha siya kami. Asahot haporosyon nami maniap Tuhan Yesus si Pangului. Adorang hubulus hami runa lingguman ni hamatiani. Molo homur mata nami be. Uka mamata ni roha nami. Asa takas ni ida dala tuhasonangan ni. Molo halang dila nami. Sobinoto be makuling, pargugoy mahami marhite-hite to dimi, asa tarjuho kami, ale amang sah tutangamu ma todiku, say patiur hiyan rohanami, asa hubas lakanami, jala sonak kami lahumati di bagasan Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Alia manami na di Banua Gijang, say pinurbadia maguarmu, say Roma harazaonmu, say saut malomon ni roham di Banotongaon songon na di Banua Gijang. Lehon matuhami sa daryon hanguluan siya pari. Se sama dosa nami songon panesa nami, di dosa di dongan na mardosa tuhami. Una kami togi hutu pangojunan, palua mahami siyan pangago. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho,
Disondakon Tuhan debatama bohina tuho jala asi marohana midaho. Didopakon Tuhan debatama bohina tuho jala dipasaurhon madame na tutodim. Amen. Shalom, selamat hari Minggu madihita. Amanginang nunga ditiktik kon yan nakaningan. Alay aladonggo disan bazar niya kaya na kota. Taborong may, tabuwa may tu bagas tabi. Asala suruhan niya kageleng tay. Sudi mahita manuhor bazar ni akaya na kotay. Utima. Pakai style aja.